Good day, my country people, and a happy new month to everybody wey come across this gist wey just drop hot hot for social media. We know say the case of Yul Edochie no be case wey people dey actually keep quiet, because the way the matter take first fly come on top social media bin get many people talking, and e come be like say no week wey dey pass wey people no dey get one or two to talk concerning this actor Yul Edochie. The recent development now wey just happen be say, if you bin remember some few weeks ago, Nollywood actor Yul Edochie bin first unfollow im wife May from Instagram. Now, the recent development be say im don go do factory setting, come dey follow her back again for Instagram, but May never follow am back. Now, following one cryptic post wey second wife Judy Austin, wey don finally change her name from Judy Austin to Judy Yul Edochie, the message wey she come outside to come drop now be say, two traps you need to avoid. One, caring what they think. Two, thinking they care. Make up your own minds, my darling. Wey we know very well say we know who she dey refer this message to. We know who she dey write am for, but e be like say she never get enough liver to talk directly to the person wey she actually suppose tell this message to, because we wey dey here to dey read and to dey see wetin dey go on for that their family, we no get hand for this matter. The only thing wey people go only do na to criticize, na to talk and to find fault. So if she dey actually find who she wan tell this message, she suppose tell am directly to the person wey suppose hear am, no be to come dey bring am come social media, because wetin people now go begin talk for this thing, e fit no be wetin she actually mean, because you fit mean one thing, but people go help you interpret am in 70 ways. That is why once you wan give person advice, make you talk am directly to the person. We know say when May marriage, that's when her marriage saga of her husband marrying another woman bin first come on top social media, na May na im first unfollow her husband Yul Edochie from social media. Even though at that time wey she still unfollow the man, Yul Edochie bin still dey follow her and im bin still dey drop comments for her page. Anything wey sweet am to talk, im go talk. And people bin actually say, if May unfollow Yul Edochie, e actually no suppose unfollow her back, unto say na him cause the thing wey make im first wife unfollow am. Say na im fault, say this kind thing sef dey even come up in the first place. Say Yul now for be man, e for stand as a man and make e no go dey behave like small small people wey just dey enter into relationship, run go dey unfollow im wife. Say maybe the wife fit act that way due to say na woman she be, and maybe na the best way wey she fit react be that one, unto say she no wan dey see post wey the man dey make concerning im new wife. So Yul Edochie na him for be the person wey suppose stand, wey suppose bring the family together, but him, e come go unfollow the woman. And the thing bin come cause many reaction on top social media, because people bin actually come out to react concerning the way they take dey handle situations at that time. But now, as the case don be now, wey Yul Edochie don come go follow im wife back for social media, the thing don dey stir up small small reaction from second wifey, because from the early hours of Wednesday, August 31st, na im Yul Edochie come go refollow im first wife again. And now the mother of Muna Chisom don come outside to come drop advice for people wey care to listen, say make una no take life too serious, make una do this, make una do that. Well, everybody know who they go listen to. Now people don begin dey link that thing wey she talk, that small advice wey she say she wan give, people don begin dey link am to the recent development of Yul refollowing his first wife May for social media. And as this one dey go on so, na some people don run go check whether May don begin dey follow her husband back for Instagram. But unfortunately, she don disappoint many of them, unto say she never even make body, she never shake body, she never make any move to say she wan refollow her husband back for social media. And people don dey wonder why she never do that kind thing. Now people come dey say, una don see say first wife na first wife, any other wife na jara. So no matter wetin happen for that family, Yul Edochie no go fit sit down say im first wife dey comot from the marriage, because him, e know very well say im need her, and maybe na one of the ways for him to wan dey show say im need her, na im be this one wey make am go refollow im wife back for social media. Well, we don sit down dey wait to see wetin Yul go talk for this matter, because the way they don begin dey drag Judy Austin now for this case, omo, shey na im marry two wife? We feel say im suppose stand for two of them. E say im get the capacity to carry on anything wey come for ground. So now wey they don begin dey drag Judy Austin, we don sit down to see how Yul Edochie wan take handle this matter, because we dey expect am. We know say him na person wey dey actually come outside to talk. It's either e say people wey dey poke nose for im business na witch, or anything wey im dey do wey no concern you, wey you wan put your mind, anything wey happen to you, na you sabi. We know say him, e dey always get talk for mouth to always talk about one or two persons in case you think say you get mind to dey follow and drag wetin no concern you. Say any decision wey e make for im family na for im family. As far you no dey help am feed am, then you no get talk for that matter. You know say as this matter be now, people don begin dey say this battle na battle wey Judy Austin go face for a very long time, because no matter wetin e be, she go still dey stay for the shadow of May. Say na May na im be the wife wey dem know. Na May na im be the legal occupant of Yul Edochie house. Say she na tenant she be, and if she no dey careful, she go comot from the house, because if rent expire and you no gree renew your rent, you go comot. You trust Nigerians and mouth, they dey always get something to talk concerning cases like this. They no dey see talk finish. The moment you come outside to come say you wan talk, they go fire you. So now the advice wey they don dey give Judy Austin be say make she no dey try wan put mouth if anything dey happen between May and Yul Edochie. Make she no put mouth, because so far so good, we know say na Yul Edochie make decision to marry Judy. But even at the same time, we know say people be no too happy with the union. So if she wan save her face and save her family from any kind katakata or saga wey people wan bring, make she no dey come outside to come write anything wey concern May or Yul. So far, she no actually call anybody name for that post wey she make. But everybody know say the reason to why she write that thing na because of say her husband Yul Edochie go refollow im first wife May for social media back. And we know say this one e go drop hot hot, because we go sit down to see how this thing wan take end. Na so the matter just be. As this one dey go on so for the country, make you no forget to like and also to drop comment, subscribe to my channel, make you for dey fit listen to the latest hot gist wey dey happen for we country. Make una use this one to first stay whole body.